selle olukorra ära klaarida ja noh, lõpuks läbi häda saime selle kõigagi hakkama, aga nüüd on Roosad uuesti palliga kastis ja siit tuleb mängu esimene ka 36. minutil ja Rootsi läheb seda mängu 1-0 juhtima. Ei ole neil palju võimalusi olnud, aga see üks võimalus, mis nüüd tekkis, selle on nüüd ära, Metsa Eid, on see, kes viib Roosased